awili aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awili aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli unakwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atati leloli unakwatisa damu ndi ava kalelo awili aimamu amuna nikaziu omzimu wakuyera mdali. Ndi tsiku labwino limene timakhala ndi nthawi imene limaphunzira kuchokera m'buku lokatolika. Tikhalire limodzi pamene likuyamba program imeneyi mpakananso kufikira pa mapeto pa programu imeneyi. Pa tsiku la lero, monga mwa nthawi zonse muli ndine m'bale wanu Vijero Gondo, tikumbukire program imene yamatipatsa ndali Longwe School of Biblical Studies ku Mitundu. Amene wali Longwe School of Biblical Studies akudziwitsanso kuti kuchokera pano patsegula mwayi kwa iwo amene angafuna kudzaphunzira nawo maphunziro ku sukulu imeneyi kwa zaka ziwiri mwaulere. Amafunika akhale munthu wampingo wa Khristu, akhale ndi certificate yake ya form 4, amakhayenera kukhala wamuna wotali pabanja kapena kuti sali pabanja. Mwina ndinu, mwina ndi ena adziwitseni. Koma mwayi umene watsegulidwa ndi anthu odzaphunzira ku sukulu imeneyi kuyamba chaka cha 2027. Ndikuti akuyamba 2027 mu January kumaliza 2028 mu November, zaka ziwiri. Ndiye mwina ndinu komanso ena pampingo panu adziwitseni za uthenga umenewu. Komanso akudziwitsaninso za msonkhano umene ukhalepo chaka chino mu August, chaka chino cha 2026 mu August. Msonkhano umene kwambiri amene akudziwa bwino ampingo wa Khristu amakhala ndithu kuti wakhale kuchitika chaka ndi chaka ndipo akudziwa bwino. Chaka chinonso ulipo msonkhano umene uyambe pa 14, 15 komanso pa 16 August. Tisungeni mauthenga awiri amenewa msonkhano mu chaka chino 2026 komanso atsegula mwayi wa ufuna kudzaphunzira oyamba kuphunzira chaka cha 2027. Mwina muli ndi funso zokhudza msonkhano kapena zokhudza sukulu komanso mukukhala ndi funso zokhudza program imeneyi, mukhoza kugwiritsa ntchito nambala iyi 022 766 018. Mukatero tidzatha kuthandizani kufotokozerani bwino zokhudza sukulu komanso msonkhano umenewu. Pa tsiku la lero tikulowa mu phunziro lathu la namba 29 pamene takhati kuphunzira zokhudza banja. Ndipo kwa masabata angapo takhala tikuona gawo limeneli lokhudza banja, makamaka tikuona mabanja osiyanasiyana kuchokera buku lopatulika. Taonapo mabanja ambiri amene atiphunzitsanso ife maphunziro abwino, maphunziro osiyanasiyana, maphunziro amene angatipitirize kutithandiza ifenso mabanja athu tsiku la lero. Pa gawo limene laona mabanja osiyanasiyana m'Baibulo, lero likaphunziro lathu lomaliza pa gawo limenelo, osati lomaliza mabanja koma lomaliza gawo limeneli limene tiphunzirepo banja lina mu chiwangano chatsopano, limene nthawi zonse tikamaliona banja limeneli limatipatsanso chitsanzo chabwino kwambiri ife masiku ano. Ndi banja la Priscilla ndi Akula. Makamaka banja limene liliphunzitsa pa kugwira ntchito ya Mulungu limodzi. Tikakamba za kugwira ntchito ya Mulungu, pali anthu ambiri amene akugwira ntchito ya Mulungu, koma mwina nthawi zina amatokhala ndi mwamuna yekha, mkazi mwina sizimamukudza, akazi amatokhala ndi mkazi, mwamuna mwina sizimamukudza. Koma banja limene liliphunzitsa phunziro lofunika kwambiri limene linationetsanso kuti zotheka ndithu ngati banja nonse mukhoza kugwira ntchito limodzi ya Mulungu komanso kuyenda bwino. Banja lanu kuyenda bwino komanso ntchito ya Mulungunso kuyenda bwino. Mmene ndangotchula za banja limene za Priscilla ndi Akula, ambiri sila chilendo kwenikweni naye.
ndi banja limene ambiri mwina tinali werengapo tinali vapo mama ngati timakatira anthu okonda werenga Baibulo. Ili ndi limodzi la mabanja amene akugwira ntchito zimene nthawi zonse akafuna kupanga chinthu amakhala kuti ali limodzi. Kupeza kunena kuti kapita kokalalikira kapita kokatani koma kupeza kuti anthu aja ali limodzi. Komanso nthawi zina anthu tikatchula banja limene lili alipo anthu ena mwina nthawi zina amasokonekera kuti anthu amene wawa wamuna ndani akapena wakazi ndani chifukwa samangotchulidwa ali limodzi. Nthawi zina anthu amakayikira kwambiri. Komanso kwakukulu chimene tinganene ndi chani, banja limene lili tiona kunena kuti linali banja limene linatiphunzitsa ife linationetsa ife kuti ndi zotheka ndithu anthu awiri apabanja ndikupanga zinthu kapena kukhala ncholinga chimodzi, kukhala nchifuniro chimodzi kuti ife chifuniro chathu ngati mabanja pano tikufuna tisangalatse banja lathu komanso tisangalatse Mulungu. Tikamawerenga buku la Yoshua timapeza buku mapiro kwa buku la Yoshua inafika nthawi imene ana Israeli afika mu dziko la lonjezano agawanagawana. Koma Yoshua tsopano anapanga chiganizo chonena kuti ineyo ndi mabanja panga tasankha kumvera Mulungu. Imafika nthawi imene banja lililonse limene nditupanga chiganizo, koma chiganizo nthawi zina chimakhala chophweka monga ngati tikamaona nkhani ya Yoshua komanso tikaona banja chimakhala chophweka ngati mamuna ndi mkazi lonse muli ndi fundo imodzi. Koma chiganizo chimene chimaoneka ngati chophweka koma anthu mukakhala osemphana chimakhala chovuta. Chifukwa chake ndi chani? Aliyense ali ndi maganizo ake, aliyense afuna amene zenelowera, ndi chiganizo choti chinangakhala chophweka chimakhala chiganizo chovuta. Ndipo mabanja limeneli litipatsa ifeyo maphunziro abwino. Monga pamene ndafotokozera ndi banja limene nthawi zonse mwalipeza kuti lili limodzi. Tionapo zinthu zina zimene anakhala kuchitira limodzi zimene inunso ndi ine lero tingakhale phunziro lalikulu. Alipo anthu ena amene alionena kuti ali pabanja koma mwina timangodziwa mamuna yekha. Alipo ena ali pabanja timangodziwa mkazi yekha. Koma timangodziwa ali pabanja amene akazi awo ali kuti akuthetsa kuno tusabwera koma mamuna awo ali kuti akunoso tusabwera koma basi ndazina zimachitika choncho. Koma banja ili linaliputsa maphunziro ambiri yonena kuti mabanja samasuwano tikhoza kuphunzirapo pakuchokera pa banja limeneli. Buku la Mlaliki chapter chake cha 9 verse 10. Solomoni anali munthu amene Bible limafotokoza anali wanzeru. Nthawi zina pali anthu ena amene mwina tikamva Solomoni anali ndi wanzeru, nthawi zina timakayikira kuti nzeru zake zine zatuluka kuti amachita zotani amatani. Koma pali zinthu zambiri zimene anayankhula munthu amene zimene zimaonetsa kuti ndi wanzeru kupatula pa zimene anachita. Ena timamudziwa bwino inafika nthawi imene anaweruza azimayi awiri amene sanali ndi mwana. Wina anagonera mwana wake nkufa, ndi anatsala mmodzi ndi akalimbirana mwana uja. Ndipo pamene paja panapezeka kuti fumu kuweruza Solomoni anati ndimene zimupeza mwana ingulimbirana ndingomucheka pakati mkawana. Zimayi wina anati yeye achekani wina anati ngati zili choncho ngompatsani zangani. Ndi Solomoni anati ndimene angakhulira zimayi koma mwana akokhala wawo. Anaonetsa nzeru zake pa zimene anachita. Komanso nzeru zake zinaonekanso pa zimene anayankhula. China chimene anayankhula chimene chimapanga society kapena chimafananiza kubanja limene lakwira ndi akula ndi Priscilla ndi ichi. Pa Mlaliki chapter 9 pa verse 10 anayankhula mawu awo. Anayankhula maonena kuti chilichonse dzanja lako lichipeza kuchichita uchichite ndi mphamvu yako, pakuti mulibe ntchito ngakhale kulingalira ngakhale kudziwa ngakhale nzeru kumanda uli kupirako. Ndi Solomoni anayankhula maonena kuti china chilichonse dzanja lako lichipeza kuchichita akuti uchichite ndi mphamvu yako. Banja limeneli linali banja limene I think verse linalitetsa bwino kunena kuti chinanso imene ungakwanisa kuchichita chichite koma uchichite ndi mphamvu. Banja limene lili kutsoti pamene anapanga chiganizo choti ufuna tipange zinthu za Mulungu anazichitadi, komanso anazichita ndi chani? Anazichita ndi mphamvu ngati banja. Nthawi zambiri pali zinthu zina zimene mwina nthawi zina zimakhala chophweka ukakhala uchita wekha, koma ukakhala muchita anthu awiri nthawi zina chimakhala ngati sina ngati umakhala musempha maganizo wina afuna chilolero kwina nthawi zina chimakhala ndi chovuta. Koma banja linali ndi cholinga chimodzi, tipange chifuniro cha Mulungu, tipange chifuniro choyenera ku banja lathu. Ndi chinanso chimene amachita banja limeneli amachita ndi mphamvu. Anazindikira kunena kuti chani? Anazindikira kunena kuti
kulibe ntchito ngakhale kuli ngalira ngakhale kudziwa ngakhale nzeru koma andopita akazo ngati sitichita tuli ndi moyo pano kusangalatsa chifuniro cha Mulungu ngati sitichita ndi moyo kusangalatsa banja lathu tikapita kumanda kulibenso limene ungakachite choti ngakasangalatse Mulungu palibenso limene ungakachite choti ngakasangalatse banja lako nde linamvetsetsa bwino zimene munthu amene anayankhula pamene kuti zofunika titu kuti tichite koma tichitire ndi mphamvu ndena atazindikira kuti ali ndi udindo ndithu ndeti timapezamo chani wayo chimene anatonetsa kuti anachitadi chinayizo ndi mphamvu tionapo zinthu zingapo zimene tingazione mu buku lathu limeneli choyamba timati tikatsegula buku limeneli la machitidwe chifukwa anthu amenewa anachitidwa kwambiri m'buku limeneli la machitidwe mpingo woyamba mpingo wokukula kenako anthu amenewa tudzakumana nawo mkatikati mwa pamene mpingo umapitirira kukula tikadzaona pa buku limeneli la machitidwe chapter chake cha 18 verse 2 akuyamba kutipatsa kuti anthu amenewa anali anthu otani pa verse 2 akunena kuti ndipo anapeza Yuda wina dzina lake Akula fuko lake la ku Ponto atachoka chatsopano ku Italiya pamodzi ndi mkazi wake Priskila chifukwa Claudio analamulira Ayuda onse achoke mloma ndipo Paulo anadza pa iwo ndeli kupeza verse iyi akutuza kuti anthu amenewa pamene Paulo akumana nawo kuti akutuza kuti chambira ndi Ayuda anali anthu a mtundu wa Chiyuda ndakuona kuti ndi Paulo anakumana pamene amachoka kuloma kuchako tikamaona mbira kumaona kuti zinthu zonayatsidwa ndi cholinga cha mfumu kenako cholinga blame Ayuda onse kwachotsa muzinda muja ndakunena kuti chimene anachita ndi chani chimene anachita ndi chani akumana ndi Paulo akuchoka kuloma akumana ndi Paulo ndipo akulanira fuko wa Yuda aku Italiya koma anthu amenewa akututsa kuti panali mamuna dzina lake Akula komanso mkazi wake Priskila ndaziratu ngati masokoneza kuti Akula ndi ndani ndi mamuna Priskila ndi ndani ndi mkazi ndeli lali banja lathamangitsidwa kumene kuchaku likubwerera kwawo koma anali anthu a mtundu wa Chiyuda mtundu umene wa Chiyuda wa fuko limene lili la Yuda komanso fuko lake la Ponto anachoka tsopano ku Italiya akunena kuti ambiri timadziwa mtundu wawo umenewo unali mtundu wa anthu amene anali olimba mtima fuko lake akuponda anthu olimba mtima kumene tikamaona mtundu umene wa Chiyuda tikamaona anthu ana David ambiri tinamvekapo kana David timadziwa Bible zimene anachita David Kalebe timadziwa Zerubabelo komanso ndi ambiri amene anachita anthu fuko lake ndakuona kuti munthu ameneyi mudziwenso fuko limene amachokera akulipatsa fuko la Yuda pa zifukwa zambiri zimene amafuna kuti tidziwe fuko lawo tudziwa kuti Ayuda ambiri analola kuchoka ku chilamulo cha Mose akulowa chilamulo cha Khristu ena amvetsetsa kumene akuvutikana nazobe kuti azimvetsetse afuna zipatikiza lamulo la Mose komanso zipatikiza lamulo la Khristu ndakuona kuti amene wakumana ndi Paulo tudziwa Paulo kuyambira pa buku limene chapter 8 chapter 9 Paulo chayo ali Saulo amazunza mpingo amatani kena kuleta khala Khristu anayamba kulalika za Mulungu Paulo amene ndipo akakumana ndi anthu amenewa amene akuchoka kumene kuja chifukwa chothamangitsidwa ambiri amene tudziwa munthu kumachoka pa malo chothamangitsidwa sumachoka mwamtendere sumachoka ndi mmene unakakondera kuti uchokere kuteka nasiya katundu wa wina kuteka zina anazigulitsa zina zinatani ndipo zinthu zambiri zimene zinali ngati kuti moyo wawo sunayende mmene amaganiza kuti ungayendere chifukwa chochoka kumalo kumene athamangitsidwa komanso kupatula mtundu wa Chiyuda pa verse 3 akutuza zinthu ina chokhudza banja limeneli akunena kuti ndipo popeza anali antchito imodzi anakhala nawo ndipo iwowa amagwira ntchito pakuti ntchito yawo inali yokusoka mahema ni matenti akunena anthu amenewa anali ndi ntchito imene yosoka mahema ndipo ngati banja limene la Priscilla ndi Aquila anali ndi ntchito yosoka mahema monga masiku ano amakhala ndi ntchito zosiyanasiyana ena kugwira ntchito ya polisi ena yophunzitsi ena yorani zosiyanasiyana ena kupanga bizinesi zosiyanasiyana ndakuti anthu amene wanso ntchito yawo imene amagwira inali imeneyi ngati banja ndilo mamuna amataka sokako uku basakoseka zapitizani uku ntchito yawo inaliriyo inali imeneyi ndicho ichi chosangalatsa ndi chani mmene amakumana ndi Paulo kuti Paulonso ntchito yakenso ndili ndi imeneyoyo koma Paulo pokhala mtumwi ntchito yake ndiyolalikira kupatula kuti anali ndi ntchito yosoka mahema komanso anali ndi ntchito yolalikira imene ali patsogolo pake ndakakumananso ndi banja limenenso nawonso anali amagwiranso ntchito ziti amagwiranso ntchito zomwezo kumasoka mahema osiyanasiyana ndiye tikupeza kunena kuti banja limeneli
linali banja limene linali nditu ndizochita. Pa chapter 18 pa verse 18 yomweyi akunena kuti chani pa verse 18. Pa verse kuti Paulo atakhala chikhalire masiku ambiri anatsanzika abale nachoka pamenepo napita ngalawa ku Suria pamodzi naye Priskila ndi Akula, popeza anameta mutu wake mkekleya pakuti adawinda. Tikupeza Paulo tsopano agwirizana ndi anthu aja awachoka kuthamangitsidwa akutengana ndi Paulo kumayendera limodzi. Amayenda kumapita kuti apita kukonza matenti, amayenda kukalalikira mawu a Mulungu. Koma popeza ntchito inali yokonzanso matenti, pamene akulalikira mawu a Mulungu akukonzanso matenti. Ndipo tikuona linali banja limene sichinali chinthu chophweka kuti achoka kumene athamangitsidwa. Kenako apita uku akumana ndi Paulo, atakumana ndi Paulo anakakhala katena afira kati ndikhazikike kaye ndaluza katundu wanga wambiri mwina sonda akazanga bwezitutumizana koma iyaya kuti akuyita luza katundu koma anati usala kugwira ntchito imene atiti nyamukeni kunyamuka Paulo mukuyendera aine ndilolalikira atupita kunyamukira limodzi. Ndero tikupeza ndali banja limene linayikaso ntchito ya Mulungu patsogolo ngakhale nawo sanayi ndi ntchito yawo. Kukhala mbiri amasiku ano mukapita kulosa tinakakaniso kamba zambiri. Mwina ndipakeka ichi, mwina ndipakeka ichi, mwina zeterekaye, awaso mwina ndamalizitsa ichi chakuti ichi. Mwina anthu ambiri mwezi tukamba zinthu ngati zimenezo. Koma banja limene lisinathe kutero ayi. Linapanga chiganizo cha Mulungu choyenerera. Ndiyo kuti tikuona kuti pa chapter 18 verse 26 pamene anatengana ndi Paulo tukapeza mawu pa verse 26 akunena kuti verse 26. Ndipo iye anayamba kulankhula molimba mtima m'sunagogi, koma pamene anamumva iye Prisila ndi Akula anamtenga namufotokozera njira ya Mulungu mosamalitsa. Anthu amenewa anapita ku mzinda wina anakapeza munthu wina Apolo. Pakuti Apolo anali munthu odziwa kulankhula, munthu ochita bwino zinthu zambiri za Mulungu, koma chimene mavuto Apolo amaphunzitsa za ubatizo wa Yohane. Ndi atamumva kuti Prisila ndi Akula koma munthu uyo amadziwa kulankhula, anayankhula bwino, koma anamuyitanira pambali. Zwe mukapasidi zinachitikako koma masuku ano balizo amene osuliso chotoyi masuku zilichonchisi ndara anamwiranira pambali koma ndiri tikuona kuti pamene anayenda ntchito imene iyo koza matenti atengana ndi Paulo apita ku mzinda wina akumana ndi munthu amene sanakukhala chete ngati banja anayitanitsa pambali kumuphunzitsa molondola za zinthu zija. Ndiri tikuona kunena kuti awa linali banja ndithu limene linayika mtima wonse pa zinthu za Mulungu. Linayika mtima wonse pa zinthu za Mulungu. Kunena kuti kodi ifeyo ngati banja timayika mtima wathu wonse pa zinthu za Mulungu? Timaonapo zonse zimene zofunika pa zinthu za Mulungu? Kodi pa zinthu za Mulungu timaziona bwanji? Ndeti kuona kuti anthu amenewa amaphunzitsa ndithu pa zinthu za Mulungu zoyenerera. Anayika mtima wawo ngati banja pa zinthu za Mulungu. Mabanja ambiri masitala timaona mwina kandazira liki kandazibusa. Tese mbiri mwina umatoda boti abusa atunda akaza wali uyu. Payose meji kajirika cha mfikuza mbiku. Akaza wali busy, akaza wali uyu, akaza uzate. Kwa mabanja likulupo zori tiri ndithu. Onena kuti pamene ugwira ntchito ya Mulungu nthawi zina akazatazikhala. Zimathandiza asa kwambiri. Timapereka sochitaso zabwino. Ili nali banja amene likupitsa zimenezo. Tikaona mabuku la Roma, Paulo mwene amalembera Khristu kwa Roma, analemba zokhudza banja limeneli chimene chili chinthu chopereka chidwi. Chifukwa analifotokoza banja limeneli kuti ngakhale ndi mtima umene wokonda za Mulungu, koma kukonda za Mulungu kunakangati kuwayikira pa zinthu zina pa moyo wawo, mwina tingakhululuka moyo wawo pa Yesu. Pa Roma chapter 16 verse 3 and 4 anayankhula mawu awo. Akunena kuti chani? Mulankhule Priska ndi Akula, antchito anzanga a Khristu Yesu. Verse 4. Amene anapereka khosi lawo chifukwa cha moyo wanga, amene ndiwayamika sine ndekha, komanso mipingo yonse ya Ambuye ya kwa anthu a mitundu. Paulo akamba za banja limene kuti akuti nali banja limene linayika khosi lawo kapena moyo wawo kapena anapereka khosi lawo. Kuyika khosi lawo, kupereka khosi lawo, kunayika moyo wawo afuna natazoriyani. Afuna natazoriyani. Linali banja limene linali lokozeka kufa chifukwa cha ntchito ya Mulungu.
Ndelo kunena kuti sindithokoza ndinendeka mukafunse mipingo yonse ya mitundu. Tusewala kuti Paulo anali mtumiki, anali mtumwi amene analalikira kwambiri pakati pa anthu a mitundu. Ndakuti mipingo yonse ya mitundu kwa anthu a mitundu akakuwuzani za banja limeneli ndali banja limene ayika khosi lawo chifukwa cha ntchito ya Mulungu. Amene ndinawerenga bwino buku la Machitidwe ndimapeza kuti akhristu amazunzika, akhristu ambiri anazunzika, akhristu ambiri anaphedwa, anthu ambiri anavutika. Ndakuti banja limene likokhala banja linayika moyo wawo pachiswe. Kamene linayika moyo wawo kuti atiphedwa kalirani ndikuti tiphedwe koma tikuchita chifuniro cha Mulungu. Tangoliganizirani kuti banja limene mkazi komanso mwamuna ananena kuti ngati kuli kufa chifukwa cha Mulungu tiwokozeka kufa. Inu amuna anga sindikusiya pitani tipita limodzi, akazi anga tipita limodzi. Mwina nakakhala nakata akazi mzikhala nyumba fa kumakhala nkhondo yoti ikamafuna kuthawa mukandipatsa pizza kukaleko. Koma sana zitenge choncho. Anati tosefe ndife antchito a Mulungu. Kodi ifeyo ngati banja lathu timatayika khosi lathu pa zinthu za Mulungu? Ali panena tisaita ofera mpingo iya kwene kupita ndikakambe nokha tisizapita nawo mero amene sitaita iya anthu akafuna kuti iphomeje kuti malangira za Yesu ndizoona tidzakumana ndizokuchinga zambiri. Koma inali banja imene kuliphunzitsa kunena kuti chani linalokozeka kuyika khosi lawo pa ntchito ya Mulungu. Tikawerenga Machitidwe chapter 18 verse 2 timapeza kuti amakhala kulomu. Komanso pa Machitidwe chapter 18 verse 1 mpaka verse 3 anakhala kusoko kwa Korinto. Komanso Machitidwe chapter 18 verse 19 anakhala kwa Efeso. Konseko kumene amachita ndicha amafuna akalalikire mawu a Mulungu. Ndawi zina kugwira ntchito ya Mulungu umakhala kopeka ngati uli ndi mkazi kapena mwamuna amene akukuthandizira. Ndawi zina zimakhala zovuta kuti anthu pani nyamwene lero tikalalikire nekazo mukamanya kumene kuti sizapeza ndapita kwathu. Ndikaenda ntchito chakubwera ufuna kuti sikatheka. Koma mkazi anayi ndi cholinga chimodzi. Tikwanitse kugwira ntchito ya Mulungu. Mwamuna asonesa ali cholinga sochitiso chomwecho. Tikwanitse kugwira ntchito ya Mulungu. Tikaona pa Korinto chapter 16. 1 Korinto chapter 16 pa verse yake ya 19. 1 Korinto chapter 16 verse yake ya 19 timapeza kunena kuti banja limeneli linachita chinthu china chopereka chidwi. Pala anthu ambiri amene timafuna kugwira ntchito ya Mulungu koma ikafika nthawi yoti tionetse ngati timakonda Mulungu zimativuta. Pa 1 Korinto chapter 16 verse 19 pali mawu awa akunena kuti mipingo ya ku Asia ilankhulana inu, akulankhulani ndithu inu mwa Ambuye, Akula ndi Priska, pamodzi ndi mpingo wa nyumba yawo. Akulipatsa itutu awaso nani banja limene ikafika nthawi yoti kaya mpingo ufuna kumana nyumba mwawo chifukwa cha zovuta zambiri. Amene nawenga buku la Machitidwe ludziwa bwino kuti mpingo umavutika kwambiri. Imafika nthawi amathawa makasonkhana mobisa nazina masonkhana manyumba anthu. Ikafika nthawi imeneyo linali banja limene linalonera kuti nyumba yathu ino mpingo ukuzoma kumana kumamo. Tinakaonapo nthawi zina pali malo ena akapeza kuti mpingo usonkhana pamalo opetsa chisoni. Koma mpingo umwe pali mbala amene ali ndi kuthekera kuti mpingo ukuzosonkhana namwina kaya pamalo pake pamene mpingo unongosowa malo awo. Koma amati pano pake kale zimapereka bizi. Koma naona banja limene chifukwa cha kukonda ntchito ya Mulungu ngati banja inafika nthawi imene inapereka nyumba yawo kuti mpingo ukozosonkhana namo. Banja ili kutionetsa ndithu kuti ndi zotheka ngati banja kumanga chinthu chimodzi makamaka ngati muliso cholinga chimodzi. Ngati wina ali ndi zake nzovuta kugwira ntchito limodzi maso ya Mulungu. Koma banja kuti zoti ndi zotheka ndithu kuti banja ukhala cholinga chimodzi. Pa 2 Timoteyo chapter chake cha 4 pa verse yake ya 19 Paulo pamene amalembera Timoteyo chapter 4 verse yake ya 19 pa 2 Timoteyo anamuwuza mawu awa: lankhula Priska ndi Akula
ndi banja lawo Onesiforo. Paulo chimene amanena apa amakamba za banja limeneli. Paulo apa ali mundende akumana ndi zovuta zosiyana-siyana koma akulesana iwale banja limeneli. Analikumbuka ndithu chifukwa ndi banja limene Yesu amagwira nalo ntchito. Linali banja limene na Yesu anagwira nalo ntchito sangaliiwale ayi. Chifukwa ndi banja limene linadzipereka pa zinthu za Mulungu. Ndipo iye analoti chinthu chofuna nawonso akumbukira ngakhale ali mavuto. Paulo anamagwira kamene pili. Koma banja limene linakhala linayeli kumuthandizira. Nthawi zina pokhala banja mlembi Solomoni jatinambo mukamba uja. Apa samakamba za banja ayi koma anapereka mawu amene soba banja akuzogwira ntchito. Ndi mawu amene anawafotokozera mawu abwino. Pa buku la Mlaliki chapter 4 pa verse yake ya 12. Mlaliki chapter 4 verse 12 pali mawu kunena kuti ndipo wina akalaka mmodziyo awiri adzachilimika ndipo chingwe cha nkhosi zitatu sichiduka sanga. Apa makamba kufunika kokhala anthu awiri kapena kukhala limodzi zimapangitsana anthu mulimbe. Ndakunena kuti zimachitika ndithu uli pakakhala awiri wina akamulaka ali wina amathandiza zake. Ili linali banja ngakhala ini ntchito imene amakumana zovuta. Koma chifukwa analipo walimbikitsa ntchito ije mapitirirabe. Tinamuna kwa nthawi zina anthu akuwuza kuti tona anthu ena akafuna kuwuza iphunzitso cholakwika pa mpingo inuyo mukathandizire. Ndiyo kuza bwino ulipo wekha amene udzoti ndizi koma gulu lonse loti tipathe zimenezi pano basi. Nende zina zimachitika kuti mwina akazi akuzoti kapena munauza ingozisiyani zimenezo basi. Mukapitiza mpaka zimenezo ileso pano chokapo pa. Tali mamuno jama kuti ugwa akuona kuti mpingo ukusokonekera ndiyo yochitapo kanthu koma kuti nyumba akazi ake samuzoti zizo zisiyeni. Koma sina li banja limene la Priscilla ndi Aquila. Ngati chili choona amalimbikitsana. Banja limene mamuna ndi mkazi amalimbikitsana pa zinthu zolondola limakhala banja lokhazikika. Banja limene onse akhulupirira chinthu chimodzi limakhala lokhazikika. Koma banja limene aliyense ali zikhulupiriro zake limakhala mvura. Chifukwa ndi chani? Wina aliyense amakhala ali ndi zake zimene akuchita. Kuti mbwere pamodzi makeni limodzi zimakhala zovura. Koma banja ili kutonetsa kuti chani? Ndi zotheka ngati banja mkazi ukhala uchilimika pa zinthu za Mulungu, mamuna ukhala pa zinthu olichimika pa zinthu za Mulungu. Koma banja imene mamuna amakhulupirira zina, banja imene mkazi amakhulupirira zina, mtendere kapena cholinga kukwanitsa cholinga chimodzi cha Mulungu zimakhala zovura. Komanso ngati muone banja limeneli pamene amagwira ntchito imodzi nthawi zinthu za Mulungu amagwiranso ntchito imodzi ntchito za kuthupi. Amakozera limodzi matenti. Amagwira ntchito imodzi ntchito zawo za manja. Chinanso chimene chinawathandiza kuti adzikhala pa malo amodzi nthawi yayitali inali imeneyo. Inali banja limene ngakhale kutchali chamakhalira limodzi akapitanso kuntchito zawo amakhalira limodzi. Zimapangitsa kuti likhale banja loti pale losadzingohangana atchulidwa limodzi. Ifake njani? Ati ndipene kutchalichi apita limodzi. Tiyeni ndipene business ali limodzi. Zinawathandiza kubwera pamodzi nthawi yayitali. Alipo anthu ena amene ku business sakhala limodzi, kuntchito sakhala limodzi, kutchalichi sakhala limodzi. Wina machoka mama wakupita ku business kubwera madzulo kutanga kumana naye paja, wina roba agona basi, mama wakukucha hadi sakulowera kwake. Ndema kakhauli pali mavuto tidzidabwa. Koma banja ili linatonetsa ndithu kuti nthawi zina anthu mukamakhala limodzi nthawi yayitali zimakuthandizirani. Mwakhala limodzi pa moyo wauzimu, mwakhala limodzi pa moyo wakuthupi zimakuthandizirani. Ena chikhalire na Khristu sanakalalikire kuti limodzi ngati banja. Sizinathekera. Koma banja likulipwitsa kuti ndi zotheka ife ngati Khristu kugwira ntchito ya Mulungu limodzi. Ndi phunziro labwino limene banja limene likulipwitsa la Priscilla ndi Aquila. Akulipwitsa phunziro labwino kwambiri chifukwa akutiwuza kufunikira kugwira limodzi pa ntchito ya Mulungu ngati banja. Kuti banja lanu ndi lotani? Alipo ena amene olokutchalichi kumene ali samangoyendera zake. Sinaone kumene abwera limodzi.
kumangova kuti akutawa akazi awo ndi awo akutawa amuna awo ndi awo. Koma banja linationetsa kuti ndi chinthu chabwino kukhalira limodzi nthawi yayitali ngati banja, kugwirira ntchito limodzi ngati banja. Izi ndi zimene timafuna tione mabanja amene la Priscilla ndi Akwila, limene kuliphunzitsa kunena kuti ngati banja tinudi ndonso ogwirira limodzi ntchito ya Mulungu. Tikatero ntchito ya Mulungu idzakhala yopepuka, ntchito ya Mulungu idzayenda bwino, komanso banja lathu lidzayenda bwino. Izi zimene banja imene kuliphunzitsa. Ndipo pa tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Vijay Godwin. Tikumbukire program imene yakupatsa ndalero ku School of Biblical Studies. Mwina mwe ndifunso amene ndimanga mukugwiza ntchito namba 082 766 018. Komanso mukuzolipeza phunziro imene pa tsamba lathu pa YouTube kungwangana Milongo School of Biblical Studies, muzatopeza phunziro imene komanso maphunziro ena ambiri. Kufikiraso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awiri aimamu amuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. koma awiri Aimamu amuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. muluzanise awa atati lero li Muna kwatisa damu ndi Hava kalelo. muluzanise awa atati lero li Muna kwatisa damu ndi Hava kalelo. koma awiri Aimamu